যারা এখন যুদ্ধ করছে, আরাকান আর্মি বিশেষ করে, এবং যে পলিটিক্যাল পার্টিগুলো আছে, এদের সাথে একটা সম্পর্ক রাখতে হবে। We need to establish communication. Engagement is always better than disengagement. তো আমার মনে হলো যে এটা একটা খুবই একটা ভালো একটা মত বিনিময় হয়েছে। এটা কন্টিনিউ করলে আমাদের রোহিঙ্গা রিপেট্রিয়েশন, যেটা আমাদের আলটিমেট Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam de dile dua. Onorar bái hók hotá bas onorar monto aigiyói goi. Kessú Rohingyar babote kessú hotá tará beci zoruri bafe kessú hotá hoó forer hísafe hámica koumore zana di hísafe hámica update tuli ani hísafe onorare kessú hotá fúna forer, moóntu kessú hotá onorare bari goríyore title hísafe fúnai. Te inor babote kessú hotá hoó zaibo. Kessú Arkanor bútore maincé politic gorédde inor babote kessú hotá hoó zaibo. Ar Bangladecor maze Bangladecor diba sorkaror tarár ammuara situation ki? Añára to honikkáre hóraf hoó no fare, tará ziín goríbolla sar, ziín gorér, ín añárar Rohingya koumore zatire buzái dibolla saidde, añí oinno koumore buzái de no, nizor koumore buzáibolla saidde. Tóile hás gorí fura Rohingya zati zedún asó beggúne hotá cúndor gorí amol gorí fúniba, nizor knowledge ottu demagottú zeddúr aiyé héddúr añí onorar moóntu share goríbolla saidde. Iín honikká loiyóre moza goríbolla, mozak goríbolla, online or maze aiyóre kissá hoibolla, iín añárattu cómoi híin nái. Nize ze demagor maze zeddúr buzí fari, zeddúr gorí fari, eddúr hotá onorare buzái dibolla fikir. Tóile ehón hotá uçí aiyér de Bangladecor ammuara ki de, Rohingya leader ókkolor ammuara ki de, ar kessú de asé ehón noiya gorí ar motto Rohingyar commander uggúa neeli aiccé de, 10,000 fous dibo hoódde, iíno kessú tuáñrare fúnaiyum, hás gorí fura Rohingya zati cúndor gorí fúniba. Ar Arkanor maze ziyán niki goto hailla tuáñrare update goijjí Naincongottú ziyán niki manúic 30 zon logi goi, iínor fura biodata faiyí, iín kiyólla goijjé de, kiyólla no goré de, iín kessú hotá hoó zaibo. Buzí faijjó né? Ar dusra lombor, tesra lomboror maze, Arkanor maze zedún niki sodor ókkol asó, ar zedún niki Bormar military ye dóri loi zok ba kúci kúci golo, iínor babote kessú hotá cúndor gorí tuáñrare buzái diya zaibo, nizor demagottú zeddúr asé eddúr añí onorare faille buzái diyum. Incállah onora cúndor gorí fúni fariba, hás gorí ore last ottu fura Rohingya zati zedún asó beggúne nizor hók zodi onorattu lagedde ói tákile, nizor hók no lagile no. Añárattu foriyar háñcor maze así, añárattu háñc gom lager, añárattu nizor hók gom no lagedde, hé báiyain híine zindigir maze no fúniba no. Tóile kiyólla héen goitté gile, yar age yó tuáñra deikkó, nizor Kuran Córif dóri, Allar Rosul gabá gorí, góliyóre manúic ba last ottu thiañ sur gorí, folana sur gorí, munafiki gorí, táki gorí, héilla deikkó, yar motto noiya commander uggúa uiththó. Tóile noiya commander íba bóle thiañ 10,000 dibo, 10,000 hama, 10,000 bóle héndilla fous ókkol dibo. Arkan dodi, Arkanor maze ya zettór maze, Arkanor maze ekkán lora sora becór, ítara motto noiya gorí planning loibolla ya. Planning lodde kiyólla, Rohingya leader bútore uggúa murubbi hísabe kessú real hotá tuli ainné hísabe zibá niki añárar MP U Shwe Maung Hong zibá asé, Hong mani furani di. Tóile ibáye kessú hotá hoiyé de yiánor maze, eçé Rohingya leader gottú yián matár maze, demagor maze baijjé de hondilla, ói yián mamala eçé de añára de batilla de imboi falla, yiára noiya gorí uggúa planning gorí sai, héen gorí uggúa planning gorér. Hár hotá lamba no gorí, hotá title beci hoilé, ontu hotá hoité ar motto lamba ói zaibo hísabe, añí tuáñrare cúndor gorí buzái di. Toi foila cúrur maze añí onorare hotá fúnaibolla saidde ki héen goitté gile foila cúrur maze hotá honnán loi cúru goijjum hoilé, ziyán niki Bangladecor ziín niki hodún membar hoilé hoó, chairman hoilé hoó, Bangladecor murubbi hoilé hoó, itarar híyan dóri cúru gorí ikká Arkanor ikká zaiyum de ne. Tóile itará hodún yiántu tuáñrare moóntu ziyán hotá fúnailam, uggúa de asé Ingilíco kessú gola diyé, ar uggúa de asé Bangla zubanor mazé hoiyé, iín kessú agottú tuáñrare foila cúrur mazé yián loiyóre cúru gorí. MP, añárar ó MP Shwe Maung Hong híyan no, yiánor fore hoiyúm, híyar lastottu de asé Arkanor babote hotá hoiyúm. Hotá ekkán 2 minit óileyo onora maf gorí diyo. Kiyólla Rohingya zati óile tuáñrattú ekkán mehénnot gorí fúna foribó. Báiye ki hoitó sadde, ki hoitó no sadde, iín tuáñrattú fúna foribó. Kiyá no fúnile tuáñra buzí no faribá de tolla. Tóile añí hotá lamba no gorí, manúic iíne hoitó sadde, murubbi, Bangladecór murubbi iíne hoitó sadde, ziín niki Mog bagiye hórkot gorér, Arkan Army hoór tará, añára to Mog bagiye hoór, tará Arkan Army hoór, Arkan Armye ziín hórkot gorér, iín bóle bicí bála gorér. Foóila cúrur mazé onoráre buzáibolla saidde. Tóile foóila cúrur mazé hórkot gorédde iín bála gorónor moksód, ítarar damakor mazé ki, ítarar moksódor mazé ki, ítara ki egerame goijjé de. Iín tuáñráre añí zeddúr fari eddúr buzái diyum. No? Tóile ar zone hoitó saádde ki, hítarar fúañti motamuti añáráttu yó taráre zeddúr fari, hítarar hotáre buzí diya, zeddúr fari eddúr taráre añáráttu modot sodot gorónan bicí zoruri héen hoór. Ar zodi héndilla yían zodi taráre bol diyóre zodi Arkan yían tuthong gorí faijjé zodi gile, Rohingya repatriation gorí faribó, endilla yó kessú hotá tuli ainné. Ebala hotár detail or mazé zai. Hotár detail or mazé zai de, fura Rohingya zati cúndor gorí fúniba. Hotá ekkán lamba óibo, lamba óile yó tuáñráre añí zeddúr fari eddúr, incállah, dua, mobile e zeddúr cover goré, camera e zeddúr cover goré, eddúr aijja zaiyum, incállah, hoddúr zai fari zai, hotá tuáñra cúndor gorí fúniba no. Ítarar moksód yar age Bandorbonor mazé uggúa zibá bank maijjé buli hoiyé, ibá uggúa politic. Bangladecór murubbi ókkolor hotá loi buzí faridde. Zibá niki uggúa Bangladecór mazé aiyóre Rohingyar leader e Bangladecór Bandorbonot zai Mog bagi loi só, Rohingyar Bangladecór sorhar loi só uggúa agreement goijjé de, ibá ki goijjé de, ítarar hotáttu uçí aiyé diya. Yíala añí tuáñráre buzái di cúndor gorí. Ítarar planning óilde manúic Arkan Army, Mog bagi loi udda mili, Bangladecór sorhar loi udda mili, ítarar plan óilde mani Arkan yían azad gorí Bangladecór control or mazé anon. Bangladecór fañir bútore gólai felon. Ítarar moksód, ítara híanolla Mog bagire support goitté, support gorédde, taráre mal samana ziín der Bangladecóttu Mog fargarai dedde kiyólla, ítarar fikir hían de tolla. Héçe ziín niki furana tonzim asé, furana leader ókkole ziíne niki agreement goríyore ham goijjé, iínor moksód hían. Hotá buzí no faro, onora buzí faijjó né de, faille comment or mazé hoi aiccó. Lombor faijjó no? Dui lombor or mazé zibá uggúa noiya leader neilliya, tuáñráre clip iyan fúnaile tuáñra age clip iyan fúno, fúniyore lamattú añí tuáñráre buzái diyum. No? Tóile tará zettór mazé ibá ze honó ekkán mamela zettór mazé fél ói zaibar tóiye, añárar ó MP Shu Meng e zibá niki uggúa speech diyé, speech ítarattú híba matár demakot baijjé. Ó yían Arkanor mazé añára badilla zaiyum bóli, añára de agolóti Bangali, yad aró ekkuwar bar honódin nam dóri no faijjum bálla héen hoiyóre, yar uggúa noiya gorí dalik uggúa niyalai aiccí. Te dalik íba Rohingya commander honnúa hoilé faro bálla. Foóila hoddin de asé Nobisone héndilla goijjíla. Nobisone goitté goitté Nobison goli giyói, Nobisonor gún yad asé, uáñt fañs zon, uáñt fañs zon, híyot fañs zon, uáñt 10 zon, fottí zonor héçe héçe ki gorí félaiye, goli giyói. Dóile yad asé, keme keme goli goli maincóre dóñk dúñk diyóre kessú héçe tukke héçe kessú lor. Héndilla goijjé. Tóile ítara buzí faijjé de, añárar decór mazé zermaiccá zot dibar agottú beng mate miyúla. Zettór mazé miyúla óiye, zettór mazé beng mate di dikké, ítattú 10,000 fous asé bóle, dec, decó 10,000 fous asé bóle. E 10,000 fous ín loi bóle, añárar MP Shu Meng sábore gosái dibou. Íte híbar andare ham goríbou. Duniyar mazé manúic alu hár bóli dhaijjó niki tuáñra? Demak bana tuáñrar gún, ezzonor gún bóli dhaijjó niki? Beggúnottú asé demak. Tuáñra zodi yar age héndilla zodi, maincór loi wada hát, ettahát, ettafak goijjó de híinor zodi kessú sabut zodi muúmikká faito bóli koume, tuáñrar yar moto noiya gorí saili, saili dialogue goródde híin, tuáñrar koume híin dekí faitto, buzí faitto de. Hotá buzí no faro bálla? Há. Tóile añí hotá lamba no gorí, hotá aró fisóttu lamba beci asé hísabe, añí tuáñrare hotá fúnaiyum. Toi, yián ekkána gorí fúno. Zibá niki Nosorullah commander asé, e Nosorullah commander sábe ki hoitó saádde yián ekká gorí fúno, onorá zati fúniyóre, tuáñrare research goríbolla hotá hoóidde, inki sóiyi né nasí, baade onoráre buzáibolla. Fúno. Yián to añárar murubbi Jonab Cúalang sábe zebábe macállah bahaduriyete jurotor sáte asól hákikotor ottu porda tuliyóre bebakir sáte midiyar muntu aizé hotágin hoór, yakinan Rohingya koume acá gorí uggúa lidar faiyé incállah. Allah taala ibáre hár muckilatottu, musibotottu hefazot gorouk. Ibáye ze diyan partsor hotá hoiyé, onoráre mul hotá beggín hoi félaiyé. Political parts, secondly, invisible ekkán parts. Añí incállah añárar báindor torfóttu, añárar juwan ókkolor torfóttu, añí jonab muhtaram Cúalang sáfore yián yakin dilair incállah, beci wosukor sáte, himmotor sáte hoóir, one zebábe ekkán step loi aiyór, zebábe himmotor sáte, bahádurir sáte, honikkar care no gorí, Allar uore bórosa gorí ze hamman gorí aiyór ekhlasor sáte, ar íbar fore talk show t accíl de ar uggúa bái, yián Moga nam, Zouting Mong né ki, añí nam no zani, fora giyé namman beci kothin nam. Anyhow, e bái dunúa, onorá zebábe hotágin hoiyó, macállah, añí onoráre añárar juwan ókkolor torfóttu yián yakin dilair incállah, rajnoitik political wing ot, political side ottu añára dóri anor mazé honó mahárat no rakí, lekin incállah ziyán invisible platform, ziyán koumolla beci zoruri buzór, onorá yó buzór, hákikotor mazé yó zoruri yián. Añí onoráre wada gorí hoóir incállah, onorá zodi sóhi bábe koumore lead di aiyón de óite gile ebábe, incállah añí añárar koumor bútottu 10,000 juwan basiyóre onoráre diyum incállah, añí só 10,000. Ji, ji, cúkuriya, cúkuriya. Yián to añárar commander sáb kuwa foredde. 10,000 fous talim commander, ín biyai ódde né fuain beggún? 10,000 fuain beggún biyai ódde né, ín beggún tuáñr fuain né? Ó, tuáñra to aijjó zaibo, fúni bolo, hotá fúni bolo age. Juwan jan doiya incállah koumor moidanor mazé lamaiyum añí, onorá zodi zebábe mehénnot gorí aiyór, Koumor moidanor mazé lama kaur ere already laimma asé, commander sáb. Tuáñr hotá lama to hoiyum añí. Already laimma asé noni. Tuñí to aijjó 10,000 fous loi zaibo hoódde, héçe zaiye óiye noni manúic. Te héçe asé de hoçé zaibo, hoikká zaibo? Tuáñr hotá to aiyér de. Héçe manúic asé de, ín hoikká zaibo? Tuáñr gún bana tuñí buijjó de ki, Arkanor mazé honikka nai, Arkanor mazé bana añí 10,000 fous loi zaiyum de, hín bad ar oinno manúic nai, hín buijjó niki? Duniyair mazé manúicoré añcaibolla lamodde nar moto. Ó commander sáb, Nasrullah sáb. Há? Hoçé gila etodin? Beggún bañtali zargói, yar moto noiya ekkán step loibolla cesta goró de niki? Duniyair mazé manúic goru sorar bóli dhaijjo niki, goru mane ki, gorur fundor mazé nondi al sorar bóli dhaijjo niki tuáñra? Há? Cúalang Mong hoóde íbaye, bout tuáñrattú ín damak sari mikká diyóre bana tuáñr 10,000 olla boi táikke de noó to. Eçé Arkanor bútore manúic faa faa zara zara dhángura, fottí dhángura dhángura asé eçé. Tuáñr 10,000 ín no laibo, tuñí biyai ódde bolla, fuain ín noiya uçódde bolla. Ó baf, sóo. Toi baade ekkán agile arekká gorí hoó. Ebábe zodi incállah koumore zodi lead dódde óite gile onorá, incállah, yiánor mazé añí Allar loi wada gorí hoóidde, Allar uore bórosa gorí hoóidde, incállah. Ji, ji, Allar loi wada goró de yián beci cúndor hotá, macállah, yián beci kabile kobul hotá, Allaré biccác gorí hoódde yián. Tuáñttú aró, tuñí to Allaré ende zubana hoódde, Kuran Córif matát loi, baade Allah de Allar Rosulore házir nazir gorí, endilla mojlis daháiyore manúic ókkol héndilla Kuran Córif dóri goillil de, hítara ki goijjíl de monot asé né tottú? Tóile tor ki biccác asé? Héndilla gorí faijjé de óite gile, tóile tuáñr ki biccác asé, commander sáb? Tuñí to 10,000 fous loi zaiba hoódde. Ar tuñí Bangladecór, tuñí ki Ruáingga sóiyi, Ruáingga asó né niki Bangladecór sóiyi nise niti ola? Yián ekká hoi aiccó sai de. Tuáñre attack gorí de no. Tuáñr hotá loi tuáñre zuab dide. Ar tuñí zebábe mane ki jonnotor maldattú dhub mari aiccó fán gorí ze hotágun hoó cúru dóijjo, óre Arkanor mazé dekór mala. Arkanor mazé lora sora, miyúr zor fura forer, baade ekkán abas sá héndilla mikká lager ar yar moto 10,000 fous banai buli hoódde ni? Óne, tuñí to beci fuain biyai félaiyo, 1 bosór, 2 bosóror bútore 10,000 fuain biyai félaiyo. Tuáñra tuñí asó né? Hé tuñí fuain gín biyaiyó? Há? Buzí faijjó né? Etolla ín noiya politik, ín no goijjó, ín no, tuáñrar politik lla manúic boi no táke. Tuáñrar politik lla manúic boi no táke. Arkanor mazé 10,000 no, bout házar héçe, bout 10,000 héçe goillá asé. Tuáñra 10,000 héçe zaga, héçe rasta, tuáñra rasta sino? Arkanor rasta sino tuáñra, tuáñra to Arkan forai no zagói. Tuáñra de Bangladecór nise no uthíle, tuáñra to 20, 40 bosór, 30 bosór ói giyé goi. Tuáñra ya Bangladecór zaiyóre, Bormar zaiyóre rasta siniba né? Héçe zaga honnát honnát ín siniba né? Héngalla goittó aiyó bái, mazé mazé. Koumoré búla utke héla maittó aiyó. Ín no gorí gom ói zagói. Tuáñrar hín maincé ar mar kaçe no hár. Buzí faijjó né? Eddur óile tuñí buzí faijjó. Ji, ji, báiyain, hotá lamba ói zaibo, hísabe añí hotá aró kessú hotá asé, hísabe añí tuáñrare hotá hoói. Ónora buzí faribá. Ziyán niki lamattú aró uggwá añárar murubbi sábe kessú hotá hoiyé, íno kessú tuáñrare fúnaiyum. Ínor babote eri. Te ziyán niki Nainchangor mazé goto hailla manúic 30 zon loi giyé de, ínor fura biodata faiyí. Tóile ín goto hailla loi giyé de, yíanor mazé ocánti óilam, boladuri za ta foijjó hoódde endilla fúnnilam. Aziyar moto hotá mur hái bútottu átai loilam de, manúic 30 zon ín diyé de, ziín niki Mog bagir loi WY Chowdhury gorér, etará de asé, ziín gorib manúic asé, taráre de asé Mog bagir loi só felain goríyoré manúic iín diyé de héçe uggúa manúic ziín niki Borfara Soidari bar, Soidariró héntu guccittú uggúa manúic giyé né só. Foijjé né só tuáñra? Na, no foré. Tóile ki goijjé de ibá? Basaiye, basiyó faribán, háriyó faribán, itará salaki híba goijjé, salaki hín uçí aiyé goi din tará hoói fare. Tóile tará ziíne niki WY Chowdhury goré, tará de asé farar gorib fúnoror muúntu di itará basibólla cesta goijjé de, yián update uçí aiccé, fura koumoré aññí zana dir. Ar zibá niki Yahaya buli hoóiyoré, zibá niki Mog bagi loi giyé de giyé hoódde, iín Mog bagi loi giyé de noó, hítarar fúañti dialect diyére fúañti giyé de hoóddin bade híba aái zaibói. Yar age yó loi giyé goi maincé bicí hañda hañdi goijjíl hítar baf maiye. Mog bagi dóri loi giyé goi tor híya uggúa goijjíl dialect. Yar moto uggúa noiya gorí dialect goilló de, ó ziíne niki WY Mog bagi loi bongori, fú bongori WY Chowdhury goijjé, tará farar gorib manúic únoré planning di, onno faman goríyoré, taráre théli diyé, itará fissá bagi, goli táa giyé goi. Buzí faijjó né? Rohingya zati baf báiyain, ya bana hín goróddiya politik. Eçé duniyair mazé ziín foicá ala asé, ziín tuañgor asé, híine, híinottú hók no lager, híinottú ki no lager, Arkanor azadi no lager, hítarattú, hítarar monca de hondilla, hítara héndilla dhahañt ókkol loi, sur ókkol loi, héndilla Mog bagi loi miliyóre, gorib fúnoré sibi dóri, foicá hóri habai, tará cánti gorí tái faribó, tarár fikir ekkán. Ó gorib fúnoré théla mari fissá di, uri dóri baade, tará muúmikká uçíbolla, tarár fikir yián. Hotá buzí faijjó né? Yián óilde Nainchangor ziyán update yián. Hotá buzí faijjó né? Ar dusára lomboror mazé tuáñra ziín niki neze mazé aññí farar nam no loir. No, hotá cúndor gorí tuáñrattú icárar sáte buzá foribó. Kiyólla añárar farar nam kiyólla dóijje buli hoiyóre, ar mottor lori cúçare neeli aiyó de. Dhagottu kól mari aiyé de tolla wa. Tóile tuáñrare buzái, fura Rohingya zati. Ziín niki ya hodún Mog bagire maredder buli hoódde iín, e neze mazé ha doriya hañsar mazé tinnán farattú de asé, diyán farattú manúic ókkol aní aní de asé, héndilla Mog bagire manúic beser de, héndilla kessú update uçí aiyér. Tóile fara hondin din tuáñra buzíso, tuáñra zaniso. Farar mazé ziín niki luur ókkol bicí asé, héndilla fara diyán farattú manúic héndilla sur gorí fú fong gorí óre manúic ókkol aní aní, sur hoi aní aní, Mog bagire gosá di beser de, héndilla kessú update uçí aiyér. Tóile yián update aññí onoráre buzái dilam. Tuáñrattú tani giyé buzí lowa foribó. Ya dusára lomboror mazé, yala Arkanot zaigói, Arkanor mazé ziín niki militariye manúic bola dóri nizok ba, dóri nizok ba, kúciye kúciye zok. Tóile taráre kessú update, fura Rohingya zati, maa boinain, baf báiyain, zedún asó, beggúnoré kessú update añáttu hotá hoibólla mone hoór. Hás goríyoré, fura ziín niki añárar military báiyain asó, noiya military, Bormar military mazé fawan goijjé de báiyain ziín asó. Hotá ekkán tuáñrattú tani giyé buzí lowa foribó, hotá ki hoiyón de híin buzí zodi no faró de óile tuáñra gollotor mazé tákiba. Ek lomboror mazé, foila lomboror mazé hoiyón de ziín niki añára military mazé fawan goijjé de báiyain. tuáñra nizor koumoré, nizor zati báiyaindóre, maa bóinain, baf báiyaindóre, honíkkare zulum, honíkkare hóraf goríbolla nosaibá, incáallah dua. Tuáñra zodi hítararé zodi bukor loddo di gileyó, nizor maa bóinain, baf báiyain ziín asé, híine tuáñraré naháiyoré tará uáicca táki tuáñraré hábaibo de héinla ekkán mamala asé. Hétolla nizor maa bóinain, baf báiyain tuáñra zodi taráre zodi faro oddo di gile, nize nahái taráre hábo, taráre bolo, taráre zeén gorí fare héen gorí do, kintu Mog bagiye nodege fán gorí goró taráre. Incáallah dua ankorib thaim Dhaka aiyé goi, elani, elani, óre ziín niki giyar mazé, añárar nobi aláihis salame ziín niki larái goijjé, kuffar loi larái goittó, hotá buzí faijjó né, elan goríyoré, zongó Bodoror mazé, zongó Yuhudor mazé ziín niki larái goittó, elan gorí gorí, yá yó muúmikká Arkanor mazé elani larái cúru óibo muúmikká, tuáñra faiba garanti bicí din nái, hotá buzí faijjó né, incáallah kessú thaim ofekká goró tuáñra. Tuáñra zodi kessú thaim wait goró dóile tuáñra incáallah lof faiba, endilla mamala ókkol soli aiyér, tuáñrare age bari hotá iín hoói no farir. Kiyólla gorí gile, tuáñrare agottú hoó dile tuáñra biyai félo de tolla. Añára ziín aṭṭu aṭṭu ókkol lof far, ziín niki añára bútore goli risarc gorí lof far. Incáallah ankorib tuáñrattú nam muaitó no foribo fura Ruáingga zati baf báiyain maa bóinain. Hotá buzí faijjó né? Itará hálot iín dekí baáttu noiya komandar uiththé sádde, hálot iín dekér de tolla. Te hétolla ziín niki Arkanor maa bóinain baf báiyain Arkanor bútore asé de ítara, hítararé hoitó somodde mui. Ziín niki militerir mazé fawang goijjé ar ziín niki tuáñrar báiyain ókkol asé, hítararé tuáñra nize nahái hábo de, taráre zodi gaar mazé bolani doddo di gile, taráre zodi gaar mazé rocani doddo di gile, tuáñralla muúmikká incáallah ankorib thaimor mazé tuáñrar kédmotor mazé lof faiba. Hotá buzí faijjó né? Ar ziín niki maa bóinain baf báiyain asó, tuáñra taráre hóraf nozore nosaiba, taráre hítara yó tuáñrare zeddúr ahám gorá foré, zeddúr kafi gorá foré, zeddúr kuñi gorá foré, afi gorá foré, tuáñrare goríbo. Incáallah tuáñra yó taráre goríba buli acá gorír. Ar ziín niki tabbói dalali goródde manúic zodi tuáñra zodi héinla aṭṭí za lot fóddo di gile tuáñrattú taráre zendilla gorí hoó foré, zendilla gorí buzá foré, e tuáñrattú yián buzáiyoré taráre buzái faron bicí zoruri. Duniyair mazé ehón zeduggún kerangkal uçé, zeduggún maramari Moge mari farer, Moge dóri loi zai farer de kiyólla gorí gile, ek lombor mazé foila cúrut gollot óiye de WY Chowdhury goródde, iínor zoriya farar mazé, decór mazé, Arkanor bútore manúic ókkol mori zargói de. Tóile yiánoré zodi tuáñra bon gorí no faro, yiánoré zodi tuáñra hótom gorí no faro de gile, tuáñra bicí durot tolot zaiba goi. Te hétolla ziíne niki Y Chowdhury gorór, Allar waste meherbani gorí tuáñra eddúror mazé stop do goi, tuáñra bála ói zo goi, bála ói zodi tuáñra no zo de gile ankorib tuáñrare koume sán no dibo, tuáñra hodin hári fariba? Héinla gorí gorí hodin hári fariba, koumottú hári fariba né? Hári no fariba. Te hétolla e Arkanor bútore masala Mog bagiye hókumot gorí farer, Mog bagiye asé, manúic ókkol lockdown ókkol di farer de kiyólla, nizor koume hétarare lead gorédde tolla. Te lead gorédde hon tará, tabbe gorédde tará. Ar asé dusára lomboror mazé, ziín niki Arkanor mazé sódor ókkol asó, ziín niki sódori goródde báiyain ókkol asó, bazo malor duan ókkol, de honó háibar mal ókkol, soil ókkol, onora zedún Ruáingga zatir sódor ókkol asó, ezzonoré no, Mondu, Busidong, zeto zagar mazé asó, meherbani gorí tuáñra mouka faiyó buli ekkuar damoré tuliyoré maincóre besa kina no goijjó. Tuáñra hín dam bec gorí besa kina gorí tuáñra hái faror né no faror, iín tuáñra nizoré nize risarc gorí kua gorí soó. Te hétolla nizor gorib báiyain ziíne niki koumolla hókolla laimmé de hétarare tuáñra nizor arang dore kessú tura mura fafán gorí, tuáñra yó fafán gorí, tará yó loi farafán gorí, einla gorí óre besa kina goríba buli óre acá gorír. Yián añár torfóttu fura Ruáingga zatire mesej, hás gorí óre, yiántu añárar uggúa murubbi sábe kessú hotá hoiyé, iínor babote kessú añí fúnai funní, fúnaile lamba ói zaibo fúnla. Ar bari gorí ekkána gorí óre tuáñrare, ar 2 minit aní ekkána gorí hotá hoi, ziyán bicí zoruri lage yiánolla buli óre. Ar ziín niki Arkanor mazé zetará añárar hókkor báiyain asó, hókkor báiyain zetará asó, hétara yó tuáñrar hókkolla neille de, ziín niki Bormar militerir mazé fawang goijjé, hotá tuáñrattú thani giyé buzí lowa foribó. Te tará yó hókkolla laimmé de, nizor Arkanoré azad goríbolla laimmé de. Tóile tarár bútore Hondilla gorá foribó de, hondilla gorá no foribó de, iín tuáñrar bútore tuáñra zodi akol demak ola manúic ódde óile tuáñrar gún tuáñra tarare nizor zati hásiyote, nizor fuain hásiyote, nizor egana guccí hásiyote, tuáñrattú tarare zeddúr faro heddúr lid gorá foribó de, yián añár torfóttu tuáñrare mesej dito mone hoór. Tóile bái, añí beca beci cúkuriya. Tóile ziyán niki komandar neille, komandar ibár babote añárar uggwá murubbi sábe kessú hotá hoiyé, iín kessú tuáñrare añí fúnaiyum. Tóile fúnaile onora buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sabah al khair mor báin. Añí fura Rohingya koum loiyóre mukhatab mor báin. Rohingya maa boin baf báin ókkol, duniyar kuna kuna ze zere zere asó, gorónor bútore loi, fura koum loiyóre mukhatab. Añára Rohingya koumottú buzí fara foribó, guri buzí faijjó. Añára Rohingya koumore aijja 60 bosór ma British ókkole zendilla dhoilla dhoilla plan ókkol banaiyóre añáráre zulum goijjé, akeriti genocide goijjé. Ín to zat forot dhormo forot gorí añáráre accíl de hókar modde hári tará plan program banaiyóre Rohingyare eddúrot niyé de. Aijja genocide goijjé, buijjó né? Lekin Arkanottu nizor hodún koum hátiyar dhoriyóre Rohingyar hók loibo hoi, zalem ókkolor mukabela goribo hoi, hodún wada goriyóre nizor koumor bútore hodún tonzim ókkol uthíl dibo. Íne, abaji ókkol, Rohingya koumore British ókkole zendilla zulum goijjé, yar tuáñra dobol zulum goribolla boliyóre ze ganda plan ókkol loi, óttu miça miça hotá hoi, óttu miça miça hotá hoi. Lekin akeriti cóitan dhoilla daga diyé de, diyé de, ibá honnúa nizor koumor bútore Rohingya koumor hók loibo hoi, Rohingya koumore goijjé de zulumor bodola loibo hoi, wada gori hátiyar dhoijjil de, hé, tarar wadare koum asé biccác táikore, híinore modot sodot goijjil de, endilla hodún dukabaz dagabaz. Accá híin Arkanor zobinor maze ARSA hoóde tonzim óiye, zettór maze Allah Taala nobi hoóde torikar uore aiyóre asé, ítara koumolla buli juddo jihad gore, koumor self defense gore, ítarare hár kodomor maze asé Allah zettór maze zitar. Hé, dekó, ehón gorónor bútore hálot. Tobe ehón ende aiyá hoité no. E hókot ín dekíyore asé, ó dukabaz dagabaz din yar age koumor ham goribo hoiyóre, koumor modot loiyóre asé, tiya foicá tuli, pet bárai, zeb bárai diba, dukabaz dagabaz ókkol ín to ham no gore. Ín ene asé, yar age ín cóitan ín cúru goijjé. Ataullah Tarek maze 2016 maze, foila foila zettór maze, tana cúru maze, dukabaz dagabaz ín yar hoilo, añára ibar mati hoti mili rakí, ibare bai diyo. Akeriti mouka loiyóre ibare hár kodomor maze asé, tobah de borbad goribolla kucíc goijjé de, ítara zendilla wada gori, koumor hók olla de, koumore goijjé de zulumor bodola loibo hoiyóre wada gori uthíl, yián no gore. Goijjé ki, ziba hók sáte ham gori aiyér, koumolla. Allah Taala nobi hoiyé de torikar uore aiyér. Ibare tobah de borbad goribolla, hár muhurtor maze hár kodom kodom kucíc goijjé de onora dekór. Kucíc yián zettór maze akeriti nakam ói giyé goi. Zibar tara ducmoni goijjil, zibar zettór maze ehón duniyar muúntu asé, hé, saf saf, tara bála ham gorédde, tara hók sáte ham gorédde yián, tarare Allah hár kodomor maze zitar diyan, koum zettór maze kiyal mai goijjé, ín yar mati uçé. Borsát maze, noiya borsát buli asé, beng mate fán, zor fura buli asé, beng mate fán, kuno kuno beng honot asé, hé, zor fura buli asé, mate fán. Te yar yó zettór maze Arkanor zobinor maze zor fura fura dicce, beng ín mate fán, beng ín mata dicce, beng ín mata dicce, ó Rohingya ókkol. Añára fura koumottú uciyar ówa foribó de, ó báiyain, ó maa boinain, dukabaz dagabaz ókkol, agor furan furan dukabaz dagabaz ókkol, íne beng mata matibo. Arkanor zobinor maze zettór maze yar borsát laimmé, noiya borsát laimmé, ítara e beng ókkol ín gatot bái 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 mata matibo. Añára koumottú ekkán uciyar ówa foribó de, e dukabaz dagabaz, ín cakkoror maze añára aini faijjum, añára bála bura, jaiz najaiz, hók de halal. Bála de bura, ín añára bekkúne gom gorí fari, alhamdulillah. Hók no añára dekír, hók ar sáte ham no añára dekír. Allah Taala nobi hoiyé torikar uore ham no gore, Arkanor zobinor maze añára dekír bazi ókkol. Bekkúne buzí sinti ói. E noiya borsát foijjé de asé, zin beng ókkol, kunar beng ókkol zin mater. Ín dukabazir maze añára no aiccúm, mor bazi ókkol añí uttor abas fúni, 3 minit 58 sekend, beci furan hái koumor. Buijjó né? Íte yá mati uiththé, beng íba mati uiththé, Arkanor zobinor maze borsát cúru óiye de. Buijjó né? Mor bái, ín fura koumottú uciyar gora foribó. Goti añára age goijjílam, bazi ókkol añára mumkin golti no goijjum, kiyólla añára bekkúne buzí faijjí. Bekkúne buzí faijjí añára. Bekkúne buzí faijjí. Añára buzí sinti ói, hók hotá diyum, ó bái, añára bekkún Rohingya, añára bekkúnottú Arkanor zobinor hók lage de. Añára bekkún Rohingya, bekkúnore, ei British ókkole añárare genocide goijjé bazi ókkol. Añárattú uciyar ówa foribó, añára Arkanor zobinor cánti saidde. Añára hono Mogore Arkanor zobinottú durai saidde no. Arkanor zobinor nosoli gom asthó gomore añára hono, ítara durai añára Arkanor hákore sai, hákore saidde no. Añára Musolman hísabe añára etto zalem no. Añára duniyar ain kanun bekkún buzí, añára duniyar loi mili táibolla saidde. Hás gorí Arkanor zobinor maze asthó nosoli gom asé, ítara loi añára mili zuli táibolla saidde. Amma híne bekkúne mili zuli añára Rohingya gomore zulum gorédde, agor dóilla. Yar maze añára hono din bozar no goijjum. Bangladecót Mog ókkol zai, Rohingya koumor bútore asé, oinno oinno zagar maze settle óiyore, híinor maze cánti, zine Rohingya tobah de borbad goittó sar, ar Bangladecót genocide goittó sar, híin añára hono dino mani no dim. Zettór fari añára híinor juab dim, incállah, biiznillah. Juab hono din dim. Zine añárar loi mukhalef gore, añárar koumore Rohingya asé, ar genocide gore, híinor añára juab dim. Ar Mogore durai saidde no. Mog loi zendilla añára mili zuli accílam Arkanot, ehóno añára mili zuli táikkum, incállah. Zine añárar loi milto sar, ítarar loi añára mili zuli táikkum. Yián añárar wada. Buijjó né? Amma añára ze zulum gorédde, hono dino bordac no goijjum, incállah, biiznillah. Ó fura koum, onora bekkúne kiyal raikba, bekkúne ehón buzí fari, bekkúne zani fari, hók no batil no bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hók uore, Allah subhanahu wa taala bekkúnore ham goríbolla Allah toufik douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum. Ji, ji, onora fúni faijjó, alhamdulillah, cúkuriya. Ar zedún bái indore kessú hotá nize kúliyore hoiyé, nizor demagottú hoiyé, báiye, Iín nize fúniyóre fura koumoré, fura Ruáingga zatire onorá fottí zaga zaga share gorí diba. Nize fúni ar uggwá báiyore foóñsai diba. Iín real hotá onoráre ziín muúmikká óibo de dekír, iín aññí onoráre share gorí di. Tóile hás gorí fura Ruáingga zati zedún asó beggúne Allar waste nizor hókore hók sinibólla, nizor zatire zati sinibólla, nizor zatire zate oinno koum lagai di zulum no goríbolla Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Beca beci cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.